Kuzey Amerika'nın kalbi, Rocky Dağları'nın vahşi doğasında saklı ve korunaklı şekilde atar. Kıtanın en büyük hayvanlarından bazıları buraya sığınmıştır. Kısa sonbahar günlerinde, soğuklar yaklaştıkça, hayvanlar hayatta kalmak için gizlice birbirlerini izler. Bunlar sonbahar efsaneleri. Vahşi doğanın bir günü. Rocky Dağları Savaşı. Rocky Dağları'nda şafak henüz söktü. Sonbahar havası vaatler ve tehditlerle dolu. Kışın keskin ağzı kendini kuzeyden gösterir. Ve buradaki her hayvan bilir ki mevsimler değişiyor. Ama eli kulağında olan soğuk ve kar, karşı karşıya geldikleri mücadelelerden yalnızca biri. Aynı zamanda çiftleşme dönemi ve erkekler dişiler üzerinde hak sahibi olmak için teke tek dövüşlere giriyor. Erkeklerin feryatları ve boynuzların çarpışması vadi duvarlarından yankılanıyor. Bu hayvanların hepsi için sonraki 24 saat yazın bolluk günleriyle kışın çaresizlik günleri arasındaki kritik bağlantı olacak. New Mexico kadar güneyden kuzeye doğru Alaska'ya dek uzanan 4800 kilometrelik dağ, vadi ve ovalar Büyük Rocky Dağları'nı oluşturur. Sonbaharda kuzeydeki sıralar erkenden karla kaplanabilirken, güney uzantıları hala pastırma yazının tadını çıkarmaktadır. Vahşi Mustang'ler bu bölgenin hem yabancısı hem de mirasçısıdır. Burası modern atların 4 milyon yıl önce evrildiği yer. Sonradan soyları tükenmiş olsa bile. Ama buraya, ana vatanlarına döndüklerinde Avrupa ve Asya'yı çoktan işgal etmişlerdi. Şu anda Amerika'nın vahşi doğasında tam 30.000 tanesi mevcut. Besi hayvanı olarak gelmişlerse de vahşi hallerine döndüler. Bu benekli erkek bir lider ve mevsimlerden beri at gruplarına o yol gösteriyor. 15 yaşında ve bir yaban atına göre yaşlı, hükümdarlığının sonuna geliyor. Ama peşinde olan kış ve ölüm değil. Daha da kötüsü, onu ailesinin yakınlığının rahatlığından edebilecek bir gaspçı. Yaşlı benekli at, davetsiz konuğuna meydan okuyor. Ve geri çekilmiyor. 150 santimetre ve 450 kilodan ağır olan bu genç erkek hiçbir şeye boyun eğmiyor.
Şahlanıp birbirlerini tekmeleyen Mustang'lerin çarpışması ölümcül olabilir. Benekli olan meydan okuyanı gönderiyor. Ama bir girişim daha olacak. Bilindik eski savaş, dağların karlı yükseltilerinde de oynanıyor. Rocky Dağları yaban koyunları, uçurum ve gediklerden oluşan dimdik dünyanın uzmanlarıdır. Hızlı ve çevik olan bu dağ koyunları, yalnızca birkaç hayvanın basmaya cüret edebileceği yerlerde yaşayarak yırtıcılardan kaçınır. Çıplak kaya ve otlarda varlığını sürdürmek, inatçı bir hayvan olmayı gerektiriyor. Ama yaban koyunları, dik başlılığın kitabını yazmıştır. Erkekler bir seferde bir gün boyunca boynuzlarını tokuşturur. Çarpışma 1,5 kilometre öteden duyulabilir. Erkekler iskeletlerinin kalan ağırlığına eşit olabilecek bir çift boynuzla saatte 32 kilometre hızla saldırabilirler. Bu erkekler, göğüs gücüne takviyede bulunan çift katmanlı bir kafatasına sahip olarak hayatta kalır. Bunların hepsi genelde bir baskın erkeği alt etmek içindir. Ödül, bir dişiyle birkaç saniyeliğine çiftleşebilme şansı. En güçlü ve en şanslı erkeklerin üremesini sağlayan bir taktik. Bugün vadide başka bir ses var. Senelerdir duyulmamış bir ses. Avcılar aç. Rocky'de yalnızca birkaç hayvan hayatta kalmak için kurtlar gibi savaşır. Amerika'nın batısında bir zamanlar tamamıyla yok edilmişken, bugün 300'ün üzerinde farklı kurt sürüsünde yaşayan 1800'ü aşkın kurt bulunmaktadır. Bu ordu midesiyle hareket eder ve açlıkları özellikle de bir hayvana yöneliktir. Sonbaharda saat 10'da Kanada Rocky'lerinin kuzeyinde güneş hala ufukta. Devasa bir kar fırtınası şimdiden dağları yoğun bir şekilde kapladı. Buradaki en büyük hayvanlardan biri için göçe dair bir işaret bu. Bu Kanada geyiği sürüsü sabah yiyeceğini bulmak için kazmak zorunda kalıyorsa, harekete geçme zamanı gelmiş demektir. Kara gömülü olmayan bol bol çimen ve çalı bulabilecekleri daha düşük yüksekliklere göç ediyorlar. Bu yolculuk 300 kilometreden fazla sürebilir. Bu sürünün yüzlerce bireyi var. Bütün Kanada geyiği sürüleri gibi
tek bir güçlü dişi tarafından yönetiliyor. Ve eskiden kalma yok edicileri tarafından takip ediliyorlar. Kanada geyiklerinin başlıca katili onlarca yıldır kışın ta kendisi. Ama bugün kurtlara kurban gidiyorlar. Kurt sürüsü Kanada geyiklerinin peşine düşüyor. Onları bölüp sınıyorlar. Hangi hayvanın yavaş, yaralı ya da yaşlı olduğunu izliyorlar. Av olabileceklerinin işaretleri bunlar. Bu bir saldırıdan fazlası. Bu iki hayvan arasındaki kanlı ve eski bir ilişki. Kurtlar bu sabah Kanada geyiği sayısında düşüşe neden olamıyor. Ama burada uzun bir av için bulunuyorlar. Yani tekrar tekrar sınayacaklar. Ta ki bir Kanada geyiği hata yapana dek. Yeryüzü dağlar boyunca kızışma halindeki çok büyük hayvanların gücüyle sarsılır. Bu Colorado ormanı, en büyük kutup çevresi hayvanlarından biri için en güneydeki kalelerden biridir. Sığınlar, dünya geyik türlerinin devleridir. Boyları omza kadar neredeyse 2 metredir ve ağırlıkları 800 kilonun üzerindedir. Boynuzlar ne kadar büyükse erkekler o kadar iyi durumdadır. Baştaki erkeğin boynuzları neredeyse 2 metre genişliğinde olabilir. Çoğu zaman yalnızca boynuzların boyutu bile bir başka erkeğin geri çekilmesini sağlayabilir. Ama birbirine denk iki hayvan karşılaştığında muharebe başlar. Kanlar içinde yaralı ama zafer kazanmış olan Galip, haremini bir gün daha savunmuş oldu. Dişi sığınlar onu çağırıyor. Kokularını alabiliyor. Bugün kazandığı çiftleşme ayrıcalıklarının keyfini çıkarabilir. Kuzeyde ise kurt sürüsü hala Kanada geyiklerine eziyet ediyor. En zayıf halkayı bulmak için onları birbirlerinden ayırıyorlar. Bir yaşındaki bu yavru, sürünün sağladığı hayati korumayı kaybetti. İşkencecileri kazandıklarının farkında.
Güneş yükselip gün ısındıkça daha fazla hayvan ortaya çıkıyor. Çayır fareleri en çok görülenlerden biri. Yoğun yıllarda bazı habitatlarda yarım hektar başına 150 fare bulunabiliyor. Taze kar bazı hayvanlar için engel teşkil ederken, çukur kazan bir fare için fazladan yalıtım ve koruma katmanı oluyor. Kar yığınının temelinde hala bir yiyecek çayırı var. Yırtıcıların avcı gözlerinden uzakta. Ama kulaklarından uzakta değil. Tilkiler yalnızca sesle avlanabilir. Yöntemleri kendilerine hastır. Üç boyutlu işitmeye sahiplerdir ve kar altındaki bir sıçan ya da farenin yönünü ava olan mesafeyle birlikte tespit edebilirler. Kendini yüzüstü halde kar yığınına attığı zamanlarda oldukça işe yarar bir bilgi. Ama tilkinin yukarıdaki Lapon baykuşu için yapabileceği bir şey yok. Tilki 1 metre ötedeki fareyi bulmuş gibi görünüyor. Bu baykuş aynı şeyi neredeyse 50 metre öteden yapabilir. Hem de derin kara rağmen. Sessizce hedefine yöneliyor. Takip edip kusursuz darbe için açısını düzeltiyor. Küçük kemirgenler Lapon baykuşu diyetinin %80 ila 90'ını oluşturur. Lapon baykuşu bu dağların en büyük baykuşudur ama çok nadir görülür. Kurtlar gibi o da hayati darbeyi vurmak için bekleyip gözleyen bir başka gri hayalettir. Burada dolaşan başka hayaletler de olacak. Vadiler arasındaki bir dağ sırtında tespit edilmesi zor bir yırtıcı dolanıyor. ...3,5 milyon gibi yoğun bir nüfusa sahip olan doru vaşaklar... Amerika'nın en geniş yayılımına sahip hayvanlarından biri olsa da... ...nadiren görülebilen etçillerdir. Bu küçük avcılar tavşan uzmanıdır. Avlarını gözleri ve kulaklarıyla takip ederler. Dolayısıyla bu tavşan, kedi duyularından kolay kolay saklanamaz.
İki hayvan da karda kovalamacaya o kadar iyi adapte olamadığı için bu ölüm yarışının galibi biraz şansa bağlı. Uğur getiren 4 tavşan ayağına rağmen bu tavşan kardaki yarışı kaybediyor. Büyük don başladı bile. Kırılan buz parçaları daha yüksek kaynaklardan akarak geliyor. Tehlikeli bir zaman. Bir gölette yüzen Kanada geyiği leşi kurtlara doğru çekiliyor. Etraftaki sular donmuş görünüyor. Ama buz bu kadar inceyken 45 kiloluk kurtlar için çok tehlikeli. Daha küçük olan kır kurtlarının bir avantajı var. Ama ancak birlikte çalışabilirlerse. Beyaz tepelerin ardından bir boz ayı geliyor. Devasa bir hayvan. O soğuktan korkmaz. Yağlarına güvenir. Yüzebilir. Ve Rocky'ler de bu devasa yemeği kıyıya çekebilecek kuvvette olan tek hayvan o olabilir. Ayı ve daha küçük leşçiller bu öğleden sonra kazanıyor. Kurtlar daha uzağa gitmek zorunda. Derin kar lehlerini, ak kuyruklu geyiğin her adımda karlara battığı yerde kurtların geniş ayakları kar ayakkabısı görevi görüyor. Böyle bir sürü bir sığını bile alt edebilir. Dolayısıyla Amerika'nın en küçük geyik türü kolay bir av olur. Bu etçil bir uzmandır. Geyiğin organlarını her şeyden çok istiyorlar. Her kurt dinlenmeden önce 9 kilonun üzerinde et yiyecek.
post, işkembe ve kemiklerden başka bir şey kalmayana dek leşi bırakmayacaklar. Rocky'lerdeki çoğu hayvan yaklaşan soğuğa kışın geldiği yerden göç etme tepkisi verir. Diğerleri çaba sarf eder. Kunduz çevresini işleme kabiliyeti açısından insanlardan sonra ikinci sırada gelir. Kışla doğrudan yüzleşecek. Sonbahar boyunca kış malzemelerini bu gölün dibinde sakladılar. Daima soğuk olan su, dal ve yaprak ambarlarını gerektiği sürece taze tutar. Ve bunlar kunduz konaklama kalelerine eklenir. Yağmacılardan korunmak için kunduz zevkine göre derin sulara inşa edilirler. Bozayılar harekete geçti bile. Dev sığın bile ailesini uzakta tutuyor. Yemek kokularını takip ediyorlar. Bozayılar dağların en çeşitli diyetlerinden birine sahip olan hepçillerdir. Bizondan böcek ve orman meyvelerine dek hepsiyle mutlu olurlar. Ama kunduzlar da listede bulunuyor. Nefesini 15 dakikaya kadar tutabilen kunduz adeta dokunulmazdır. Kunduz evlerine giden derin su kaçış yolları ve su altı girişlerini kullanırlar. Bu ayılar gıda kokusunu kilometrelerce öteden alabilir. Yakında olduğunu biliyorlar. Ama avları buzdan gelen bir diğer kokuyla başka yöne çekiliyor. Küçük ve çürümekte olan bir alabalık bulundu. Daha fazlası olmalı. Ve görünüşe bakılırsa kutlama var. Çoğu yırtıcı, yılın balıkların soğuk nedeniyle öldüğü zamanında nehirlere gelir. Amerikan kel kartalı bu yırtıcılardan biri. Bir metreden uzun ve neredeyse 2,5 metrelik kanat açıklığına sahip. ...1960'larda neslinin yok olmasına ramak kalan kel kartallar... ...öylesine başarılı şekilde kurtarılmıştır ki... ...kıta Amerika'sında 10.000 tane yuvalayan çift olabilir. Kel kartallar balığı tercih eder. Ama yılın bu zamanı daha büyük bir şey yakalamak için özel bir fırsat sağlıyor. Bu öğleden sonra bir ziyafet için toplanıyorlar. Bu Amerikan su tavukları nasıl bir tehlikenin geldiğinden bir haber.
Kuşların toplanması sürü için güvenlik sağlayabilir ama bireysel su tavukları bu kadar şanslı değil. Kel kartallar becerikli hırsızlardır. Tek bir su tavuğu yenilene kadar belki 10 defa yakalanabilir, savaşabilir ve düşürülebilir. Ama sonunda su tavukları intikam alabilir. Kartallara motor becerilerini yok edip yürüme ve uçma kapasitelerini zayıflatacak ve sonunda onları öldürecek olan bakteriler geçirirler. Ölüm endişesi bu dağların üzerine daima bir gölge gibi çöker. Ve bu gölge uzamakta. Çünkü sonbahar güneşi gökyüzünden alçalıyor. Gecenin karanlığı pek çok tehlike ve daha derin bir soğuk getirecek. Güneye doğru ağır kış karı düşmek üzere. Sonbahar havası hala Colorado'nun dağ vadilerinde baskın durumda. Ama hayvanlar başlarına gelecek olana hazırlanıyor. Bu tarafa gelen tek şey kar değil. Bir kır kurdu farenin kendine ele veren sesini duydu bile. Ve koku onu çekmeye başladı. Kır kurdu için atıştırmalıktan ibaret. Ama hiçbir vahşi avcı bir yiyeceği pas geçmez. Küçük hayvanlar saklanma konusunda beceriklidir. Bu sincapların ağaç tepelerindeki kaleleri yaprak evinden ibarettir. Kızıl kuyruklu şahin için engel yoktur. Ama bu yuvanın gizli bir kapısı var. Ve bu sincap kimsenin yemeği değil. Şahin acıkacak
Çünkü av günü artık sona erdi. Gece yılın bu zamanında dağlara erken düşer. Sanki güneş bile soğuktan geri çekilmek zorundaymış gibi. Ama Rocky'lerin kurt sürüleri geri çekilmez. Onlar ilerler. Kurtlar gibi gözlerinden ziyade burunlarıyla hareket eden hayvanlar için karanlık ancak kendi lehlerine kullanabilecekleri bir araç olur. Akın tek başına bir dişi Kanada geyiğini buluyor. Peşinde dünyanın en büyük köpeklerinden oluşan bir sürü varken, karda ve karanlıkta kaçma şansı çok düşük. Bu çayır köpekleri gibi bazı hayvanlar güvenliği yer altında bulur. Soğuk onlara kolay kolay işlemez ve pek çok yırtıcıdan korunurlar. Ama Amerikan porsuğu yenilmek nedir bilmez. Avlanırken adeta yorulmaz gibidirler. Bir sevimli ve sokulganlar şehrine karşı kürklü bir buldozer. Ve akıllılar da. Çayır köpekleri uyumakta olan koloninin kötü sürprizlerden uzak olmasını garantilemek için nöbetçiler belirler. Ve akıllı kaçış tünelleri bir gecelik kazıdan sonra porsuğu bekleyen büyük bir sürpriz olduğunu gösterir. Gecenin hala geçirilmesi gereken pek çok soğuk saati ve açığa çıkarılması gereken sırrı var. Çünkü bu gece boz ayıların piknik yaptığı gece. Gecenin karanlığında bir boz ayı Montana Vadi zeminini araştırıyor. Bu ayılar gündüz avcısı sanılır. Ama termal kameralar karanlığı delip geceleri de aktif olduklarını ortaya koyar. Kış yaklaştıkça ayılar uzun uykularına hazır olmak için mümkün olduğunca çok yemelidir. Kurtlar geyik leşini terk ederek ayıların ondan faydalanmasına izin verdi. Ama boz ayıların boyuta göre belirlenen bir hiyerarşisi var. Boz ayılar bölgeci olmaz ama biraz şahsi alan talep ederler. Diğer ayıların bile haddini aşması hoş karşılanmaz.
Geyik leşi ayıları tepelerin ardından buraya çekiyor. Tekrar ve tekrar savunulması gerekiyor. Leş bitene kadar bu vadideki et yiyenlerin ilgisini çekmeye devam edecek. Gün ışığı dağlardaki yeni bir günün üzerine vururken hayatın geri sayımı yenileniyor. Her 24 saat ölüm kadar hayat getirir. Ve hayatta kalma savaşı tekrar başladı bile. Aylar ilerledi ama geyik leşi hala leşçileri çekiyor. Kır kurtları rüzgar sayesinde etin kokusunu alıp onu takip ediyor. Kurtlar gibi kolayca sürü oluşturamazlar. O yüzden kır kurtları leşin başına birer ikişer gelebilir. İkinci el bir leşe sahip çıkma dansı hiddetli hale gelebilir. Kargalar ve kartallar sıralarını beklemek zorunda. Amerikan kel kartalları azimli leşçilerdir. Kurt sürüsü yeniden beslenmek için leşe dönüyor. Bu hayvanların hepsi hırsız. Ve gitmekte akıllılık ediyorlar. Dağlarda yaşam zorlu ve serttir. Ama kışın gelmesiyle en güçlüler bile tehlikeye girer. Vahşi doğanın cömertliği buz gibi bir soğuğa dönüşür.